anoleh je nyambini ujar arwah nini rajin kalau kok ada nazar nang kada disampaikan nah bisa to mamuah aja ada nazar nang kada tunai nih jar kikira abahmu napa ada nazar ada pang menyaai aku nih nazar tapi kam jangan sarik lah bila aku bapak dah nih bujuran banyak ikam aku lihat aku garing kah atau napa kah kado aja nyambine aku hendak lihat pian sehat nyaman bacare aku nih bahari benazar bila aku nih dapat nang ini sudah dapat nih nazarku sebuting aku hendak kawin ini jinya laki nazarku nah leh jinya nyambine ngapa akal kayak ini maka mau nazar nih bila kada dibayar ya garing aja kayak ini pak aku nih nah ada pacak ampeh mau kada dikawinakan ayo harapnya politik lalakian nak kawin sakali nyambini mau capek ayo aja nyambini mun kaya kayak itu pian tinggal tunjuk mun hendak jua nunaikan nazar gitu tinggal tunjuk mun hakon tinggal tunjuk yuha artinya tunjuk tatap buh jinya laki kada betunjuk lagi aku adinya laki pokoknya kawinakan mun kada dikawinakan aku bisa kada beempihan garing alawan aku jinya laki sudah datang pang kawadah tabib batakon bahwa garis tanganku ini memang pacang babini dua aku hanya ram semalamnya nyamini datang wadah tabib juga batakon garis tanganku ini rawan membunuh laki wah jinya laki gintu leh nyamini amun kayak itu mama aku sehat teh bagemet nah jar ada jadi barang kawin jauh ya Allah ya Rabbi. Alhamdulillah hari ini kita mengabulkan hajatnya si pengundang. Harapan kita kepada Allah barakat kita hadir mengabulkan undangan sidin hajat sidin, mudahan Allah Ta'ala mengabulkan barataan hajat-hajat kita. Yang kedua, kehadiran kita pada pagi menjelang siang hari ini untuk mengingat dan untuk mengamalkan kandungan hadis yang telah disabdakan oleh baginda Nabi SAW, hadis yang berbunyi ulkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim. Sebut-sebutlah kebaikan orang nang sudah mati di antara kalian dan tahani tutupiakan daripada kejahatan-kejahatannya, jangan sampai diungkai. Dalam hadis ini ada dua pelajaran penting lawan kita berataan. Satu, kita disuruh mengingat kebaikan orang mati, siapapun orang matinya, mau itu orangnya kelas orang-orang biasa apalagi kelas-kelas ulama dan aulia. Kelas orang biasa aja lamunnya inya mati batinggal kebaikan sunnah kebaikannya tuh kita sambat tuna arwah abahnya ijak tuh bahari orangnya pamurah benar di kampung tuh ada salang bepadah sidin tuh pemahaman orangnya bila hendak acaraan sidin nah siap nyumbang seini oh itu bagus disambat. Padahal abahnya ijak nih lain wali, lain tuan guru, lain ulama, hanya orang biasa tapi baik, sunat disambat kebaikannya. Nah sebaliknya bila ada kejahatan-kejahatan orang nang mati itu kita jangan sampai mengungkainya, menyambat-nyambatnya. Tuh na arwah si julaknya tarbe tuh bahari mungkin tuh masih hidup hayam kada begawer di kampung hilang saben malam inya tuh pengmalingnya jangan disambat lagi ingin toh ini sudah mati berendai aja. Dan ini pelajaran berharga loh pian, orang mati aja disuruh Nabi kita nih manahani lidah jangan mengungkit kejahatan orangnya sudah mati, kejahatannya jangan diungkit apalagi nang masih hidup. Jangan mengocek-ngocek kemaluan orang, jangan mengungkit kemaluan orang lain, dosa besar. Bayangkan bahwa diri kita pun diisi aib, bayangkan bahwa diri kita pun diisi kesalahan banyak, bayangkan diri kita banyak diisi dosa kepada Allah. Apa kita mau urusi aib orang lain sedangkan kita sendiri pun rigat juga di hadapan Allah. Belajar hidup jangan mengurusi aib orang lain. Nangarlah bawa telinga ini narancang nyambati orang binian para jen tapi kata berataan pang, kata berataan sapaleh
sapaleh aja lemah lakian kan sama banyak kayak juga nama urusi orang tapi nang survei membuktikan nang talabih itu binian kabar apa aja kan tahu nah, itu tak binian nih antinanya tinggi sinyalnya tuh pian 5G oh ada gangguan lagi nya amun 4G ini masih bisa sandat nih 5G sinyalnya bahkan si penji bibinian tuh bisa 7G sinyalnya saking tingginya tahu aja habar napa-napa kah ada orang betianan abot apa gerang baba abot orang belaki ha jika betianan kada belaki ya kok kurang lebih lah orang belaki mungol banget jawabannya si anu tuh betianan pulang sarah orang nah kada seorang juga menggawi mudi-mudil hakalakuan salah lah orang betianan orang belaki ha apa mudil bener ada aja nusia di kampung nang ketujuh mau urusi orang lain tuh ada aja nah biasakan kaum muslimin kita nih hidup jangan maurusi privasi orang lain tuh jangan diurusi kita nih berumah tangga nah sebelah di rumah tangga orang lain kita jangan tapi maurusi privasi orang itu urusan sidin hendak bakalahi kah di rumah sidin hendak batatalakan kah sidin hendak baan kah itu privasi sidin kecuali saat dimana posisi kita dimintai memberi nasihat oke, kita beri nasihat mendengar kita misalnya betatawakan cangkir takoy bapak bacahan kenapa wajar aja kan kita abut nih menagur ini bang seikung gini nak ini nah kawa kita mahalat oh jangan oh bersabar saatnya tuh kita tampil amunnya nang kikiraan hajar kasak kusok ujar hahabaran leh sidin ini bisa harajang pang ujar hahabaran tuh kan usah dikorek-korek lagi berenai dulu kenapa gerang tuh urusan orang mahir bener mau urusi beturang tarus banyak ada manusia nang kayak itu ada usah beminik-minik bang bila ada jodoh kawin bila habis jodoh sarak bis kisah apa bau urusi orang muar bener ada guru aja aku mau mendengarnya sarak himong kayaknya man aku mendaftar nah mongol juga ini nan camohnya nih pacangan nih mak menangguk hundang di kareng cari kesempatan dalam kesempitan nah jadi nang mati aja disuruh Nabi menutupi apalagi nang hidup jangan membuka aib orang lain nah hari ini kita mengingat kebaikan orang alim sosok ulama besar yang derajat kewaliannya sangat tinggi di hadapan Allah al-arif billah al-imam al-syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar al-Banjari beliau dilahirkan pada tahun 1122 Hijriah kelahiran beliau bertempat di desa Lok Gabang di daerah Martapura sana kecamatan Istanbul masuknya dan beliau terlahir dari sepasang pasangan yang soleh dan solehah kemudian menghasilkan anak yang soleh nah ini pelajaran penting bagi kita ketika kita ingin mendapatkan keturunan soleh maka jangan sembarangan meletakkan banih kita banih itu cari pahumaannya yang bagus jangan mencari pahumaan yang nyanyok amun pahumaannya nyanyok kedosa dihumai ini karena hasilnya banihnya bisa bangking banihnya bisa kada baik karena kita melabuh beberang nah makanya kan Rasulullah itu menyuruh menikahi bibinian nikahilah karena 4 tapi dari pilihan yang 4 karena kecantikan, kekayaan, keturunan nak memilih nomor 4 karena agamanya fawfar bidatid taribat yadak pilih agamanya pasti beruntung ikam memilih agama munnya biniannya tuh paham agama bibiniannya nih mengerti tata krama bibiniannya mengerti adab maka kecantikan akan muncul dari akhlaknya maka kekayaan rezeki luas akan mengalir karena kesalehaannya di situ tuh agama tuh kunci berataan amun pian mau unting kasugihan sugih kada salawasan sugih mungkin berapa tahun kemudian bisa bangkrut jadi orang miskin wala'iyadzubillah min dalik tapi yang hadir semuanya mudahan jadi orang sugih berataan pian meunting kabungasannya meunting kabungasannya bungas itu bisa dulak rahatan nikah pian meiti hibini bungas hahanyaran
sebulan 2 bulan bunga masih merekah, tapi sudah lewat 3 bulan 4 bulan 5 bulan mulai ada perubahan, asal ayo sudah kambang nih. Kenapa? Apalagi wayah ini padoh mata kita ningalih jaga pian bujuran. Makanya kenikmatan lawan bini itu kada tapi tak dapat napa mau mata banyak melihat nang lain. Apalagi di HP aja di pinggute. HP itu dada nang kada bungasnya di HP itu. Apalagi di TikTok bunga-bungas berataan binian. Napa mau filter berataan muha. mencarunong sekali aslinya hirang juga. Pina mesti haba TikTok maka bibinian ini ketujuh leh di TikTok. Kamera tuh diandaknya di hadapan, kena berjalan naik ke rumah kah, turun pada rumah kan apakah kena hanyar diambil bebulik bisa bener bebuat kemanakah ada kamera tidak hari raya berjalan mengirit anak napa-napakah bunga sebenar muha sampai nang ada tulisannya di TikTok tok nak aja mama ingin mencarikan ayah untukmu aja. Berarti janda tak nama jeng TikTok tak. Maka mencarunong barangnya apa sekali diitihi di bawahnya menyala sintarnya gitu, berarti filter jurang ini aslinya belum tanto bungas mencarunong nang itu. Nah makanya lagi aneh mau hendak berdatang jangan percaya di HP pian bila hendak berdatang harus melihat bujurannya nang di dunia nyata, jangan di dunia maya itu bisa menipu. Di HP sing bungasan nang kayak artis nang siapa sponsor sisi sahabat siapa bo Citra Kirana muha pina musti bungas kayak Citra Kirana sekali batamuan narau ya sabut berendam muha apa kena filter tadi pang liwar bungasnya filternya zaman penipuan. Nah ngaleh mata kita nih menjaga pian bungas itu bisa berubah kada bungas lagi. Pilih karena agama pasti beruntung, pilih karena agama pasti beruntung. Pasangan yang soleh-solehah ini kemudian Allah karuniakan seorang anak laki-laki Sayyiduna Abdullah dengan Syekh Abdullah dan Syekhah Aminah, kemudian menghasilkan anak diberi nama Muhammad Arsyad. Soleh, alim, wali, berkat terlahir daripada pasangan soleh-solehah. Dan kebanyakan kita melihat orang-orang yang berhasil itu memang dari keturunan orang hebat, keturunan orang soleh. Kita melihat memang kayak itu. Itihi jabian ke atas-atasnya tuh nah pasti ada yang hebat. Sidin tuh aja hebat benar jar. Sidin tuh kayak ini alimnya aja. Itihi bang ke atasnya siapa? Abahnya orang biasa aja. Umanya orang biasa mungkin kainya nang harat. Mungkin ke atas pada kainya datunya nang harat. Atau mungkin anggahnya nang harat, atau mungkin sanggahnya nang harat, atau mungkin muyangnya nang harat, atau muengnya nang harat. Ke atasnya tuh pasti ada orang hebat, yang barakat orang hebat di atas mempengaruhi keturunan di bawah. Yurzaqul aulad bi ta'atil ajdad, diberikan anugerah anak cucu nih macam-macam berkat kesolehan datu-datunya bahari. Namun kita hendak anak kita baik, ke bawahnya kita baik-baik di atas nih. Apa amalan supaya anak cucu kita berberkat? Di antaranya baca salawat. Sayyiduna Imam Hudzaifah ibnul Yaman pernah berkata, as-salatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi. Salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkahnya mengalir kepada si rajul nang membaca, dan kepada anak si pembaca, dan kepada cucu si pembaca. Kita nang rajin bersolawat berkahnya sampai ke cucu. Karena namun kita hendak berberkat sampai ke bawah, pasan nih anak cucu tuh solawatlah jangan dilapas. Maka keturunan kita sampai kapanpun berberkat berataan. Mudahan diberi Tuhan taufik kau mengamalkan solawat banyak-banyak. Datuk Kalampayan umur 7 tahun sudah menampakkan kecerdasan yang luar biasa. Datuk Kalampayan kemudian beliau dibawa umur tahun itu ke istana oleh Raja Banjar pada saat itu, karena raja ini melihat kakanak ini lain pada kakanak lain, beciri lah kakanak tuh beciri. Orang-orang bahari itu bisa melihat kakanak ini pacang jadi orang besar, ini pacang jadi orang hebat, ini pacang jadi anu. Orang bahari itu banyak nan tembus pandang.
Yaitu Habib Hussein bin Abu Bakar Al-Idrus luar Batang. Habib Hussein bin Abu Bakar Al-Idrus luar Batang pernah bertemuan dengan Sinyo. Sinyo itu anak Belanda halus. Sinyo orang menyambat. Waktu Sidin tatamu Sinyo, Sidin berjalan lawan Haji Abdul Qadir. Kalau pengen ziarah ke luar Batang Jakarta, itu di sebelah makomnya Habib luar Batang ada makom Haji Abdul Qadir. Itu Cina mualaf masuk Islam jadi murid setianya Habib Hussein luar Batang. Pas berjalanan dengan Haji Abdul Qadir, ujar Habib Hussein, Haji Abdul Qadir, ini kakanak, ini Sinyo nanti akan jadi gubernur kemudian hari. Dan itu jadi kenyataan. Setelah kemudian anak itu besar, ia menempuh pendidikan di Amsterdam, Belanda, kemudian balik ke Indonesia dan akhirnya jadi gubernur di Batavia. Di Jakarta ia jadi gubernur. Itu sudah dilihat. Orang-orang Bahari itu bisa melihat kakanak nih ganal jadi ano, jadi ano, jadi ano. Sama dulu Ustadz Taufik bin Abdul Qadir Assegaf Pasuruan, Habib Taufik Pasuruan, Ketua Rabithah Alawiyah Indonesia sekarang. Habib Taufik Pasuruan itu Bahari namanya Abdurrahim, Habib Abdurrahim bin Abdul Qadir Assegaf. Lalu datang kawadah Habib Soleh Tanggul. Abah Sidin membawa beelang lawan Habib Soleh Tanggul. Jar Habib Soleh, ini siapa ngarannya? Abdurrahim. Ganti jar jadi Taufik. Kayaknya kemudian hari jadi orang besar, jadi orang hebat. Itu sudah dilihat oleh Habib Soleh Tanggul. Habib Taufik tuh pacan jadi orang besar. Kayak itu orang Bahari. Lihat kenyataan wajah ini nah. Hebat gak? Jadi orang hebat Habib Taufik. Ulama yang kedatangannya ditunggu di mana-mana. Ulama yang disegani dan dihormati keberadaannya di mana-mana. Setiap acara haul pasti diberi panggung, setiap acara besar pasti diberikan kesempatan untuk menyampaikan tausiah. Sebelum itu lagi kakanak sudah dikasyaf oleh Habib Soleh Tanggul, ini orang pacang jadi orang hebat. Kayak itu orang Bahari. Tahu orang Bahari itu pada kakanak nih jadi orang hebat, kakanak nih jadi orang hebat. Nah, itu orang Bahari itulah. Datuk Kalampaya ciri-cirinya pacang jadi orang besar, umur 7 tahun tuh. Oleh pihak kerajaan Bapak Dahon Abah Sidin, kayak apa lamun anak pian kami angkut ke kerajaan aja, kami biayai, kami didik, kami fasilitasi semuanya. Dibawa umur 7 tahun, berpisahlah Datuk Kalampayan dengan Mama Abah Sidin. Datu badiam di keraton, Mama Abah Sidin di Lok Gabang. Dibawa ke istana kerajaan di keraton, dididik Datuk Kalampayan, dilajari ilmu agama sampai beliau faham ilmu agama. Umur 30 dikawinakan. Berarti berapa diam di istana Pak? 23 tahun diam di istana. 30 tahun umur Datuk dikawinkan lawan bini pertama Sidin, namanya Datu Bajut. Itu bini paling pertama. Paling pertama bini Sidin Datu Bajut. Pas Datu Bajut batianan, disuruhlah Datuk Kalampayan tulak ka Makkah. Bini rahat batianan. Ditinggalkan ka Makkah. Orang Bahari ke Makkah kan ada dana satu matnya, jalannya aja berapa bulan bakapal. Ya anggaplah nang paling cepat benar Bahari itu 3 bulan sampai. Tuh nang Bahari nang Tasadang Baharinya mungkin nang Bahari lagi bisa lebih pada 3 bulan. Bakapal tolak ke Makkah. Makanya ONH ongkos naik haji Bahari lawan wayah ini larang Bahari pada wah ini murah. Pian nyator haji berapa reguler? Anggap na ONH plus saja kan 200 jutaan, tetap larang orang Bahari naik haji. Kenapa? Orang Bahari anggap di kapal 3 bulan tulak, 3 bulan bulik, setengah tahun di jalan nginto beres, nggak ada cukup bawa apa dimakan di tengah laut. Ayo iwak, ya iwak sapalih mau hendak mencari sawat mencari, tapi kada mungkin juga mau kada pesangu iwak karing bakarong-karong bawa. Ayo napa larangnya tuh ongkos naik haji Bahari. Mau nimbah kawin tulak naik haji 2 laki bini sah bangga parot bulik. Juran bisa membawa anak bulik. Imbah kawin tulakan haji Bahari inilah di kapal 3 bulan dah tulak. Bulik kira 3 bulan di Makkah berapa tahun? Bulik bawa anak asli itu orang Bahari. Mau ini udah suruh mulah anak di pesawat. Sariki pramugari bener. Aku minjam kamar lo pramugari ambil berkat mulah anak di pesawat. Bungol aja pramugari. Bojong beguyang pesawat. Kisah aja bang lah. Dede orang kayak itu.
mun bahari di kapal asli sawat apa mending ke bulan yo. Kayak itu bahari tulak ditinggalakan di bindi ini rahat batianan, datu bajut nih rahat batianan, ditinggalakan tulak ke Makkah. Berapa lawasnya datu mengaji di Makkah Madinah sidin mengaji ilmu 35 tahun. 35 tahun bini batianan ditinggalakan bulik bujang anak sidin. Luar biasa benar nuntut ilmunya Datuk. Siapa guru beliau di sana yang masyhur diantaranya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi, dan guru yang spesialis mengajarkan beliau ilmu kebatinan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Padahal umur Syekh Samman itu anom pian. Syekh Samman itu lahir 1132. Datu lahun tuha datu kalampayan pada paguruan 10 tahun tuha datu pada paguruan, tapi ngarannya alim, diambil ilmunya. Nah iyanya itu kan kita melihat ilmunya, masalah faktor usia itu belakangan. Walaupun orangnya misalnya anom tapi ilmunya sasah, ya kita ambil ilmunya, kita mau ambilin ilmunya ngintu nah kita ambil. Syekh Samman anom tapi ilmunya luar biasa, mengaji datu di situ sampai ditarbiyah oleh Syekh Samman bujur-bujur, berhasillah datu jadi orang hebat. Mulai di sana sudah kelihatan kehebatannya datu mengajar loh di sana. Di antara murid datu bukan hanya dari kalangan manusia, tapi murid datu ada dari kalangan jin. Jin 4 belajar lawan datu. Ini ada orang alim sembarangan ini musawat jin belajar. Jin mau ambil ilmu lawan datu. Siapa nama jinnya? Al-Badakut Al-Mina. Jin Al-Badakut Al-Mina itu sudah masuk Islam mungkin zaman siapa wallahu alam. Zaman datu jadi anak murid datu, belajar inya bahadam inya lawan datu sampai datu boleh ke Banjar ya diumpatinya. Aku ada hendak ajarnya diam di Makkah, aku umpat Al-Badakut Al-Mina ini umpat ke Banjar. Orang Banjar menyebutnya mengenalnya dengan sebutan Datu Bedok. Datu Bedok itu mungkin bisa dikubah kalampayan masih inya bahadam di situ. Datu Bedok. Ujar almarhum guru sakumpul, Datu Bedok ini bisa anak berdua, namanya Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Abdul Qahir badiam di Musalla Ar-Raudhah sakumpul. Di situ badiamnya. Kalau Datu Bedoknya mungkin badiam dikubah Datu bahadam sampai hari ini kan hidup. Jin tuh umurnya panjang, belain non kita handap-handap umur. Kita nih sesuai lawan nabi kita, hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Umur umatku kata nabi kisaran 60 sampai 70. Karena nabi kita 63. Jika nabi kita 1000 kira kita nih 900 nyarmate 800. Tapi nabi kita 63 ya kok kurang lebih situ, Bang. Mun ada aja nang 100 umur tuh bonus benar dah. Jarang ada yang panjang-panjang wah ini. Lawan wah ini baik handap umur pian pada panjang. Bujuran mun ulun ha ditawari guru pian hakon lawas ke hidup di dunia ini hakon handap kah? Hakon handap aja. Umur lah handap. Mun nang anu tuh handap kayak panjang. Layau. Umur, amunnya umur ditawari hakon handap. Kenapa guru maka hakon handap? Kadanya nyok pian. Wah ini zamannya serba fitnah. Kira-kira sekuat-kuat iman kita ya nyanyok juga. Mungka kalas ulun na rancak kepuhunan juga. Jadi baik nang artinya to handap umur tadikit dosa. Panjang umur nyanyok kelakuan. Nambahi dosa warapian. Tapi ulun basarah wan Tuhan aja Bang. Artinya ulun hendak ulun nambah dudi pian bedahulu akur aja. Atau pian bedahulu ulun bedudi akur aja juga. Kada jadi masalah tuh ulun narima aja kayak itu nah. Tuh kada mati guru we ngarannya ajar. Ikhlas saja kayak itu apabila ke Tuhan mambili kata Bapak. Kayak Habib Mundir tuh 40 aja meninggal sih dia. 40 tahun meninggal. Jar Habib Umar bin Hafiz, Mundir itu pendek tapi panjang. Apa maksud pandir Habib Umar pendek tapi panjang? Umurnya memang pendek tapi berkahnya dan jasanya sangat panjang. Itu Habib Mundir bin Fuad Al-Musawar. Masya Allah benar sih 40 meninggal. Nah kita berapa anak mate? Ada kan anak mate hari ini ya? Hari ini hari Arba, sok Kamis, nah malam Jumat nih ada kan anak mate?
bebas fitnah kubur lo kada ditakoni dalam kubur malaran nah kada tatamu nang man rabbuka kada tatamu nginto mati malam Jumat yo. Tapi orang baharile ngarannya mati itu bisa bemaju ke orang nyambet beundur kang enta. Misalnya lahir hari Arba mati bisa hari Selasa. Itu kenapa orang nyambet bemaju kah bundur? Bundur. Nah bisa kayak itu. Ulun bahari lahir hari Arba mun kada salah. Zikir, jaketnya mati bisa mati di majelis dalam keadaan berzikir juga. Amun mahir nang ya Allah kalakuan mantoy burit di warung jablay. Jadi wiritan nih, kalau warung jablay ini wiritan sehari bila kada menjablay garing. Tuh kayaknya mati itu bisa rahatan di mungkada rahatan hendak tulak rahatan bulik atau pas di jablaynya bayar rahatan basuh wadah jablay kak mati gitu. Mana jurang matinya tuh jadi warung si Anong tuh bah jasa ikong sadua ini aku nyembahyangkan ya apa di jalan kada wani sembahyangkan nah orang lagi basuh warahale. Na'udzubillahi min dzalik magen tak ada ya Allah ya Rabb. Mana kisahnya tadi ya? Jin tadi, nih murid datu nih. Jadi datu dia orang hebat bujur-bujur, muridnya jin ada. Kada orang alim sembarangan, mun bisi murid jin. Kalau kita nak awam nih rancak dibunguli jin. Bujuran tuh nak awam nih bungulan di jin. Maka jin tuh bisa banget membungulani. Pak Haji jarang. Oh Pak Tabib. Rumah kami ini asa berhentu nah. Jangan kakan bang masuk kayak tabib ke rumah no tabib adakah terlihat dada bang belum ya tabib hanya masuk dada bang belum terlihat ya, sampai ke tangahan ruangan ya tabib dia kayak kenapa tabib ada auranya yang ada baik sini jar dihatiakan bang masih oh medai kada nyaman grandong di rumah gerandong anak anakan mak lampir ingatlah misteri dua dunia Gunung Merapi Farida Pasha yang jadi mak lampir gerandong makan nih kakak nak aja makan di daging ngapa-ngapa ke gerandong oh gerandong di rumah nih cucuk kayak kada nyaman banyak di apa-apainya kah mun si tabib tuh anak nipu orang lah ini bisa nama nipu orang menang jujur tuh ada apa ini ada nama nipu gerandong jadi kamu jauh satu mat kena sehari kamu bulik pulang ke sini padangan aku malih akan nih lihat dulu di pandirinya gerandong berapa ekong tapi hantunya 3 aja tapi tuh di kamar sekong aku melihat tuh kada tulang belakang itu sundel bulung dipadu bang kuntilanak 3 hantunya kayak apa nih tapi 3 nih barat pang aja tapi uyuh ngene nih anuannya kecuali pas anuannya nih hanyar maka ringan jadi pang di bapak ya paling rendah bandar sasarah mantahnya 500 sekong jadi gerandong sundel bulung kuntilanak 2 juta bertiga tak ongkosnya mahambin maleh sidin maleh akan bungkuk belakang mahambin bertiga gerandong kuntilanak lawan sundel bulung seharian nyaman rumah itu nyaman kada ada mengganggu harap juga lah jangan tukang alih ini aja. Muhammad Arsyad Lamak ini bisi anak namanya Siti Sapuro. Siti Sapuro kawin lawan Datu Apip Datu Landak maranakakan anak namanya Abdurrahman Siddiq dakwah di Sumatera di Tambilahan itu isinya orang Kalua banyak wakil bupatinya Balahan Kalwawan Amuntai sudah dia pakai lagi Sindo di sana susudu aku kada hingkat jatulak kada hingkat di Kalua kada kawa di sana kada hingkat bila kamu kato kehadapan tuh orang di sana bahasanya masih awet ya bahasa di sana Datu Sapat Tambilahan itu sidin badiam di Kampung Hidayat wayah ini je uyo ke situ pian kalau dari Bandara Samsudin Nur ke Jakarta dulu baru pian terbang ke Jambi dari Jambi turun pian ke Kuala Tungkal bawa mobil 3 jam dari Kuala Tungkal turun naik speed 2 jam hanya sampai ke Tambilahan
Habis itu sampai ke pelabuhan Tambilahan, nyobarang lagi pian besepet 15 menit, hanyar sampai ke pintu gerbang makom Syekh Abdurrahman Siddiq Tambilahan. Itu pun belum sampai, beojek lagi 2 kilo bahasa bida motor. Hanyar sampai nang dilalui Padang Nior lawan Pinang. Itu jangan dilihat. Di situ area pemakaman Sidin, di situ wilayah dakwah Sidin, tapi banyak orang mengaji datangan ke situ bahari. Badiam di pelosok mana aja ditunti orang karena memang ini berlian. Tapajal di bawah licak, di bawah bulanak ajian 30 juz Al-Qur'an. Itu lo habis itu ngarannya jin nembungol. Amun jinnya pintar, oh ini orang soleh nang datang. Ini orang alim, pangkatnya lebih harat daripada aku. Bubungulan apa ngakon beparak baik berjauh ha. Silahkan hendak beparak tapi kada mengganggu. Di sana kayak terjat lena umpat belajar wan orang alim tak. Kayak itu ada kiai kita di raja ya di bungulan izin. Di bungulan izin. Nauzubillahi min dzalik. Rahim. Kara-karandi, soro-sorondi, sabara-sabartunna. Aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma' antah bisal ba'ida la ya'tina wal qariba la ya'zina bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam wa bihaqqi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah itu bacaannya. Ujar Raja Jin, bila ada anak buahku ma'aur lawan bangsa manusia, bisikakan itu insyaallah inya berjauh. Nah tah mudahan pian hafal. Tapi dilihat muha kan harapan bang. Lain otak kita nih lain kayak otak Imam Syafi'i, otak Imam Bukhari lain otak kita nih banyak nih, memori nih hampir penuh dah, hapus sebagian dah. Apa ada hibak ada memori 5 giga ya berapa, ada hibak berataan. Ya Allah ya Rabbi. Jin murid Datuk Kalampayan ini menandakan beliau hebatnya luar biasa. Nah setelah itu beliau berhasil nuntut ilmu di Makkah, baliklah beliau ke Banua. Balik ke Banua, beliau berdakwah dengan lisan, dengan perbuatan, juga dengan tulisan. Datuk Kalampayan berdakwah dengan lisan, maajar sih dengan lisannya, maajar. Dan di antara karomat Datuk saat maajar itu disebut, mulai rumah Sidin di dalam pagar, Sidin bisa tarabang ke Banjarmasin. Nyaman leh kayak Datuk maajar, jadinya ulun bisa kayak itu. Gurian Nur kawaka caramah di Rangga Ilung wayah ini juga kawa jalan ulun bisa tarabang kadang melewati jalan Holing bisa tarabang ya. Ini Dato bisa tarabang nyaman kayak itu, jaga leh ampar saja dah tarabang kalau lagi nah nyamannya kayak itu. Atau ada bisi sapi desipa nanti antipe dah Shiva ya. Sapi aja tapi bisa tarabang ulun jangan orang berjualan tuh nukar asli nukar nyaman lah gedug sapi ide bisa tarabang bungol juga. Tapi kita percaya halih Dato Kalampayan bisa tarabang kada percayalah, Bayi Shiva tarabang percaya itu hungang ngarannya asli ulun nukar jangannya ada nyaman pian bila tarabang kayak itu. Cuma ada deh sapi danang itu nukar helikopter berarti lah di mana parkir ya. Nukar helikopter nukar minyaknya aja seorang dakwah apalagi nukar helikopternya nyaman bang. Mun helikopter nyaman ulun merasakan mulai Banjarbaru ke Batu Licin 45 menit ya helikopter nyamannya julun gini. Orang mau undang na guru kawakah pian isi ceramah hari ini juga jam seini ulun jam seanu harus bulik ke Banjar jam seanu kada kami jemput pian apa jauhnya menjemput kada tenang aja pian diambilnya pakai helikopter. Oke. Kawah aja menyalang karena helikopter tuh kawah diprediksi berapa perjalanannya jam sekian harus ada di anu sampai biar hendak di atas tempat acara guru kami matar kawah. Nah, mau ada tempat mendarat mungkin ada petali tajun. Kayak tentara tuh pakai tali. Nyaman helikopter, ulun merasakan sudah helikopter nyaman benar. Dasar nyaman orang sugih juga lah. Asli ben nyaman orang sugih. Bisi pesawat pribadi nyaman tolak ke Makkah. Ji, hari ini kemana jadwal? Kami hendak berjumatan ke Makkah aja. Bulele aja hati berjumatan ke Makkah. Imbah nantinya mau ambil mikot di mana sini umrahan berjumatan belikan nyaman lo orang sugih lah dasar nyaman sugih juga pada susah
mulai bahari dah sampai wah ini. Apalagi akhir zaman ini nyaman benar jadi orang sugih, sebab akhir zaman ini banyak hantunya, banyak godaannya. Mun kita nih kada tapi berduit, iman lamah bisa bahaya biar kadal fakru ayyakuna kufran janabi. Hampir-hampir kefakiran menyebabkan kekafiran. Gara-gara fakir akhirnya jadi kafir. Kafir kada kaya. Si fakir ini nabila imannya kada kuat bisa jadi kafir. Karena gara-gara duit 500.000, gara-gara sebungkus mie sedap bisa menggadaikan keimanan. Kenapa? Inya susah. Coba lamun kita sugih, nah jarang ikam hakon lah mau empati kami, nah gaji buta 10 juta sebulan, maaf aku di buah ranjang 200 juta bakulat kereta pakai. Nah kayak itu kan nyaman, kalah sepatok orang. Mudahan nah kita disugih beradaan lah, tapi sugihnya pemurah dan sosial untuk agama. Mun sugih pamalar lah kasih mati aja gitu, namanya sakit alam bener tapi anu leh tabalujur bener wah ini bila nang pamalar lambet mati ulun tuh aja maitihi haji nang pamurah nang panduitan tuh orangnya pemberian handap umur bujuran. Wadah kami sidin tuh sugih bos amas, waktu mati dapat warisan 9 kilo dari abahnya, amasnya 9 kilo. Suah lah bu dengar amas 9 kilo, sidin bisi warisan dari abahnya 9 kilo emas dimodalkan berdagang. Sugih, orangnya pemurah. Di mana ada masjid pasti sidin ada batanam di situ. Di mana ada musala pasti sidin ada umpat. Di mana majelis pondok pasti sidin umpat. Umur berapa mati? 40 lebih sedikit mati. Kehendak hati ini panjangi umurnya, tapi mati. Allah Ta'ala sayang sekali nampak malar garing opnama ya kada mati-mati. Nasib aja jar hati nak ini melihat, tapi dasar Tuhan itulah besi takdir itu yang terbaik sudah kesan hambanya. Kenapa si haji ini disayangi benar? Ya mungkin Allah Ta'ala hendak menghimungi sidin lebih cepat, jadi diambili berdahulu kayak itu. Oh luar biasa, di mana masjid langgar mewah sidin batanam sing banyakan. Ada langgar yang permanen dihancur orang, jabuk langgar gitu. Kayak apa ji jebuhannya rakai kah? Rakai haji. Nah jebuhannya monjer haji rakai. Orang kampung ini tidak merakai wara. Haji juga apa pandalannya. Ujung-ujungnya nak kone orang kampung ji mon kami merakai sabukuan pian berapa? Aku jisidin 300 juta berdahulu. Han sapupuannya mendengar 300 juta inya memberi sapupuannya bergabung 50 4,5 sudah. Kada banyak lagi masyarakat cari akan duitnya. Itu gen banyak sidin nang membagusinya. Handap umurnya. Tuhan sayang nang pamalar sampai hari ini hidup aja di kampung. Bila ada orang acara maulid maitihi pamukuan hulot. Tari mana ngapa kakanak aja. Ano gesan sumbangan maulid pian umpat ka menyumbang orang berapa aja. Orang rata-rata 20-an saloyak ku 5 walas kan jadi aja sih. Awak penyugihnya di kampung mual bener jurang gini. Sekali diitihi ada ngaran ano haji ano 15 menyorangan. Cek ke 150 menyorangan mending 5 walas. Hah? Lala kada belampu lalu kayak ini. Ya Allah, makanya bila kita berdoa sugih pamurah, mudahan ya Allah yang hadir di barataan sugih pamurah. Sarang burungnya banyak isinya, sarang burungnya banyak panennya, nyaman nih nyama atari kakalua kayaknya. Bujuran juga ya lo. Berkat doa orang banyak kan, ingat guru aja semalam berdoa aja atare kakalua to majelis tanah belum beruruk kesan parkir tuh 100 selatrit nyata to 100 rit nyata tohan sandangar haji buhan pian. Jadi mensarang burung banyak panen tiga genang-genang kaluahan ada jauh-jauh mah atare kakalua to kada gesan ulun juga gesan majelis yo tuh sudah basireng tapi belum dituyuki tanah 100 rit nyata panginto mudahan rangga ilong matare layau pemuntungan layau ya kayaknya ini jurang hajar datang sekali ke benua orang udah kada nyaman pemandiran. Tapi pahalanya kan kesan pian juga kada kesan ulun juga pian memberi pian dapat pahala. Nah kecuali pian bari balain lain pulang bacaannya kan
Nah guru ini kesan latrit guru nang ini ampun pian nah tuh harat lagi nah kayak itu kan kayak begaya aja lah begaya tapi bujuran bang. Bujuran tak bujur ini WC itu belum tuntung han imbah itu ma anu taso di sebelahnya belum sikit lagi ada han mun di dalamnya tuntung sudah kayak itu nah asam betih aja ditulis ya tak perlu nota kita ulun tinggali tanah 100 ret imbah itu taso berapa lagi yo ukurannya itu nah sedikit lagi ya persegi 4 imbah itu lawan anu WC han itu aja lagi han itu tah hubungan mana ceramah hari ini ada ulen nih pina nyanyok ini guring kada tapi guring malam tadi pian jam 3 hanya tak guring rasanya malam tadi tak mbah nang bulik dia anu tah leh wadah buan nikah malam tadi leh asa kanyang parot nih kada hendak guring tapi intinya kada guring itu ada dipikirkan bang sebujurnya hiring kanan hiring kiwa bahiring kanan lamun mata kada tapajam bamalaman kada taguring kaingatan si rambut pirang ada keingatan rambut pirang bungol bener apa nyata besar bujur udah bini ulun bepirang tapi bini rahat kan ada di rumah lalu mau nah itu pang lalu keingatan si rambut pirang ujar juga pada ada bini ulun bepirang dada lah jangan diturut lah bini ulun kan bepirang tuh daripada wara tadi bini anom bini ulun dasar anom ya po mentuhau ulun dah aku narima apa pian jangan sampai dihalabiwi orang guru yanor aja bini anom dasar anom bini ulun kayak apa nang pertama umurnya 30-an nah ya deh bepotongan kau ulun nih bini dua bepotongan lah bo bepotongan lah bini dua bepotongan lah pon gagah ganteng jaya potongan nilai bini dua alhamdulillah pernah ada potongannya han cina cari ya tatakannya di mana bepotongan leh ulun bini dua lah jar guru bahari cirinya di dahi sini nah bila dahi itu karucutnya banyak tuh ciri babini banyak pian banyak lah karucutnya ulun karucutnya 5 tantang juran angkat dahi pian masing-masing lalagiannya bilanya banyak karucutnya insya Allah babini banyak tapi ada juga nama mahamnya tak aja deh kita karucut banyak dan dipikirkan nah, tapi itu ujar Jepang juga ujar menjadi kada-kada mun takdir dasar babini banyak kada kau dikuleng-kuleng kawala bakuleng dasar takdir babini banyak ada kawai orang besarah kawini jurang aku bila pian kana mangwini aku gila nya na kayak apa paksa ngawini daripada anak orang gila bae dikawini nah ada kan kayak itu ya saya nih aku jurang guru ya kada bapak aku nak ambil berkat orang asal pian kawini anak kami imbah ba anak saya kong terserah pian aja pian haraguhi pian lapas kada bapak yang penting dapat bibit dari pian hakon lah pian kayak itu ulun kada kada hakon nolak ada ulun kada kayak itu ulun ditipe setia tau lah setiap tikungan ada mau aku juga leh ayo harta kawai sedikit gila setengah 12 nah jam Banjar bang di sini hanya setengah 11 mana kisahnya tadi ya naham Dato berdakwah pakai lisan nah jadi Wisidin berdakwah kemana-mana menyampaikan lewat lisan beliau yang bisa ke Banjar Masin itu tarabang mulai dalam pagar dilihat orang tah nama ajar Sidin dakwah Dato dengan perbuatan
Datu ini berdakwah dengan perbuatan. Peninggalan datu tuh diantaranya sungai Tuan yang digunakan untuk irigasi pertanian zaman itu tuh. Itu perbuatan datu. Namanya datu ini dakwah, tidak hanya memikirkan kebahagiaan akhirat umat, tapi datu memikirkan kebahagiaan dunianya umat. Ya, apa caranya murid supaya nyaman hidup di dunia? Anak buah kita, anak murid kita, ahli majelis kita supaya para jakian. Itu dipikirkan oleh Dato, dipikirkan Sidin. Nah, makanya kita kagum bila melihat guru-guru tuh mendoakan anak murid dunia akhirat, tak buat kita kagum. Artinya guru ini kada hanya mikirkan akhirat murid, tapi dunia dipikirkan juga. Didoakan Sidin mudahan murid nih panjang umur, sehat afiat, para jakian kada lapah mencarinya, nang halal rezekinya. Itu doa tuh nama menunjang banyak berduit kada lapah mencari duit. Nah, imbah itu nang hutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum beranak lakas bisi anak. Ini bagian daripada kebahagiaan dunia. Nah, akhiratnya didoakan dosa dihapus, dapat hidayah, taufik, istiqomah, husnul khotimah, hidup beriman, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Itu untuk akhiratnya. Bagus kita jadi tuan guru mendoakan murid dunia akhirat. Dakwah dengan perbuatan. Datu pun dakwah dengan tulisan. Tulisan Datu banyak benar. Ada Sabilal Muhtadin, fikih lengkap isinya. Ada Tuhfatur Raghibin, ada kitab-kitab yang lain, ada kitab nikah dan lain-lain sebagainya. Banyak tulisan tangan Datu Kalampayan. Dakwah beliau sampai hari ini tetap lestari, tetap ada. Kitabnya tetap dikaji, bahkan karomat Datu bisa kita rasakan sampai saat ini. Bemakom Sidin di Kalampayan, tapi keberkahannya luar biasa. Orang mana-mana datangan mengambil berkat. Banyak orang benazar kabul. Han benazar nih, aku jar bila kana arisan kena ke Kalampayan, gugur arisan. Nah, benazar itu sesuaikan dengan syariat lah. Kawan dipikir-pikir, mampu kan dan nunayakan benazar tak? Nya ada nang arisannya karena 2 juta, benazar keluar betang. Ke Jakarta nukar tiket habis duitnya. Jangan kayak itu, nih arisannya 100 juta misalnya, aku bilangnya gugur kena kakubah Datu Kalampayan ziarah, gugur bayari. Jorang bahari nazar tuh mun kada dibayari jar bisa ada ditagur Tuhan, garing kah napa kah. Jadi ada kisah lah orang benar pina menggaring, nyalaki ini menggaring. Menggaring bener di rumah potongan makan kada tapi besalera napa gerang aja nyambini bapamu maka kayak ini tahu aja nyalaki aku nih awak kada tapi sehat lalu-lalu nah becek tetap aja pina haliop di rumah anoleh aja nyambini ujar arwah nini rajin kalau kok ada nazar nang kada disampaikan nah bisa to mamu aja ada nazar nang kada tunai nih jar kikira abahmu napa ada nazar ada pang menyai aku nih nazar tapi kamu jangan sarek lah bila aku bapak dah nih bujuran banyak ikam aku lihat aku garing kah atau napa kah ada aja nyambine aku hendak lihat pian sehat nyaman bacare aku nih bahari benazar bila aku nih dapat nang ini sudah dapat nih nazarku sebuting aku hendak kawin ini jinya laki nazarku nah leh jinya nyambine bakal kayak ini maka mau nazar ini bila kada dibayar ya garing aja nak ini pang aku nih nah ada pacak ampeh mau kada dikawinakan ayo haratnya politik lalakian nak kawin sakali nyambini mau capek ayo aja nyambini mun kaya kayak itu pian tinggal tunjuk mennya hendak jua nunaikan nazar gitu tinggal tunjuk menhakon tinggal tunjuk yuha artinya tunjuk tatak buh jinya laki kada betunjuk lagi aku jinya laki pokoknya kawinakan mung kada dikawinakan aku bisa kada beempihan garing alawan aku jinya laki sudah datang pang kawadah tabib batakon bahwa garis tanganku ini memang pacang babini 2 aku hanya ram semalamnya nyamini datang wadah tabib juga batakon garis tanganku ini rawan membunuh laki wah jenya lagi bintoleh nyamine amun kayak itu mama aku sehat bagaimana nah jar ada jadi barang kawin jauh ya Allah ya Rabbi akhirnya kada jadi kawin kasihan maigo sampai ke mati tersambat-sambat tak la ilaha illallah jurang nom la
ilaha illallah. Nom sekarat nom, apalah jurang tafsirnya, hendak minum kah dibuati anu banyu pakai sendok mangantim ke bibir kan mau. Oh jurang berarti kan hendak minum. Bisiki kebang di talinya, hendakkah babini anom? Bejar sampai hendak mati, iya tetap mengatakan babini anom. Ya mutul marawu ala ma'asya aleh, lagi hidup or babini anom aja disambat pas sampai hendak mati tersambat babini anom. Nah makanya jangan lalakiannya, jangan ketujuh memandir kisah bini anom. Kalau kau hendak mati tersambat bini anom, jangan disambat. Lawan orang pembantu tuh kada nyaman lah, orang pembantu tuh kada nyaman lalakiannya, berat banyak pikiran. Bini tuh hendak ngini, bini anom hendak nginto, kada minek lah pian. Karena seikong merangut, seikong merajuk. Handaba kepada istri muda kanda sayang padamu, oh, kepada istri tua I say I love you. Istri tua merajuk balik ke rumah istri muda, kalau dua-duanya merajuk pada kawin tiga. Kan dua-duanya merajuk kawin tiga lagi. Artinya apa yo dari lagu Ahmad Dhani Bahari itu, minik orang pembantu tuh minik. Mun kada kawa adil di akhirat berat tanggung jawabnya. Nah makanya pian nang mana niat hendak bebini dua, urungkan niat pian dari sekarang. Jangan sampai hendak kawin nambah-nambah, cukup satu saja sampai pian akhir hayat. Asik. Dosah lagi lah hendak bebini dua, jangan lagi bini dua, berat bini dua tak. Bahari kisah pemadu aja disampaikan, wah ini ngaleh dia sampai dejar. Seikong aja kan cukup melakukan pindah kada kawa adil kayak babian. Nah lain kayak orang alim misalnya sidin berduit, awak gagah kawa adil, ayo anak nambah. Nah nih temen kita nah salah kadarnya berduit kada tapi ada nang amba anak ada tombah nu bangun mah nu taguring bikin usah biar malah pahe nah itu malah pahe. Inggi haragu na ada aja, sayangin ada, cintai dia sampai akhir hayat menjemput pian. Wah dinta ngalih guru aja di haragu, asa ngalih di haragu lepas. Apa mau bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Pinian banyak, lakian banyak, apa susah? Buat apa susah? Susah itu tak ada gunanya. Lapas seekong cari bahasa, apa susah? Ada beminik-minik. Nah ini lapas seekong garung tangis. Cari pang kayak itu nah. Ya Allah, ceramah banyak maranyau hari ini. Minta rela penonton lah, ulun pina maranyau nih kada makan mulai subuh tadi. Mulai bangun guring sampai hari ini kada makan, makanya maranyau nih. Kada tapi nang karuan tampuh bandir. Ambil nang baiknya aja lah, nang kada baik jangan diambil. Lawan ulun jangan ditumpalak. Kena minik ulun di kepala nah. Beban sing banyakan di kepala. Ya Allah ya Rabbi, sikit kena. Dakwah dengan tulisan, dakwah dengan lisan, perbuatan dengan tulisan. Kiprah Datuk Kalampayan dalam dunia dakwah 40 tahunan lebih, umur 105 beliau dijemput oleh Allah Ta'ala. Kabuyut rahatan Datu masih hidup, jumlahnya 114 ikung. Buyut-buyut Datu itu sempat tetamu lawan Datu, ya Haji Abu Tolha, Haji Abu Hamid, Haji Ahmad Belimau, Datu Taniran, Datu Arsyad Pagatan. Itu buyut tapi sempat tetamu dengan Datu, sempat mengaji dengan Datu karena umur Datu itu panjang. Nah kemudian Datu terkenal bertinggal keturunan yang saleh-salehah di mana-mana, sampai sekarang kita bisa melihat anak cucu Datu Kalampayan tersebar di mana-mana, dan biasanya mereka memiliki pengaruh yang sangat luar biasa. Ada yang ditunjuk jadi ulama, ada yang ditunjuk jadi pejabat, ada yang ditunjuk jadi orang kaya. Itu banyak anak cucu Datu Kalampayan tersebar, ada di mana-mana, baik di Indonesia maupun di mancanegara. Nama asyiral muslimin rahimakumullah, itulah kira-kira penyampaian daripada ulun. Nang mana kawa diambil nang baiknya, nang mana nang kada baiknya tinggal aja, jangan dibawa bulik. Soalnya nang paling baik sandal tuan guru. Hilang sandal guru, ambil bukannya, ambil nang baik ya tinggal nang buruk. Sandal guru terbaik pada sandalku aja, ambil bukannya sandal guru. Ada kisah orang mau ambil sandal guru jadi orang sugih ada. Inya ini mencuntan sandal, kada tahu pada sandal tuh sandal tuan guru. Dicuntannya bawanya bulik sudah. Guru ini banyak bulik berceramah kehilangan sandal.
Tapi sidin hati bersih, doakan sidin, ya Allah mudahan nama ambil sandalku hari ini jadi orang sugih di kemudian hari, supaya jangan nyontan lagi. Akhirnya setahun kemudian orang ini sugih, setahun kemudian orang ini sugih, dan kemudian bayainya sugih, inya sadar bahwa tacuntan sandal guru. Ada nama dahkan kasak kusuknya pada tanggal itu, hari itu guru kehilangan sandal. Pas inya sugih, inya sadar mungkin jarnya aku sugih ini berkat doa guru tadi. Akhirnya inya datang minta rela mengganti harga sandal si tuan guru tadi. Nah guru ulun bertobat minta maaf lawan pian karena bahari suah tacuntan sandal pian. Alhamdulillah guru ulun sudah bisi portoner hari ini, bisi portoner karena berkat mencuntan sandal pian. Alhamdulillah. Tapi jangan dijadikan amalan ini. Mending pian tuan gurunya mendoakan kayak itu, musia doakan sidin sial ya Pak. Nah ini kisah aja Bang, kisah artinya saking berberkatnya si tuan guru ini tadi, lebih sandalnya dicuntan orang ya, nah mencuntan dapat berkah. Nah gitu kisah aja Bang, coba jangan diturut. Ini timbul kenapa di mana tuan guru berceramah hilang sandal. Apa ada kawan gitu tak. Nah dia hingga sedikit lah, nah ulun sampaikan, ulun minta rela benar, nah minta rela mun ada salah pandir maranyau tadi, nah maranyau ulun banyak maranyau layau pandir karena kada makan tadi, melihat tapai pindah tapaluh ulun nah asa nanti titikan liur melihat tapai mendigega lagu datu juga. Minta rela ulun lah, minta rela ada salah ada khilaf bepandir na pindah kada nyaman didengar pin, ulun minta rela beratan lawan para netizen, para penonton semuanya, ulun minta rela, ulun maranyau tadi, maklumi aja ulun maranyau itu nggih, maklumi aja lah kada tak minum obat jadi maranyau. Nah dia terakhir ulun ingatakan anu hendak mauruk 100 red tadi teh ulun ingatakan. Nah maranyau pulang lo. Oke ya jalan oke ya mau pian maantari ulun terima nah hingga sini lah minta roto minta halal, mudahan berkat Rasulullah, berkat maulid Rasulullah, berkat keluarga Rasulullah, berkat datu kalampayan, mudah-mudahan barataan yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian, salihin salihat, hidup barataan kita berberkat, selamat, sukses, bahagia dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman, masuk surga bighairi hisab, amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lafu minkum, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.